Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab salam saya, saya doakan panjang umurnya, lancarki rezekinya, lunaski utangna, segera diundang oleh Allah untuk menunaikan ibadah haji dan umroh sekeluarga. Maka itu yang tidak jawab salam saya itu pasti menyesalki. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulihil karim. Amma ba'd. Tau toaku, tunipakala'birikku ngaseng niaka hadere'. Anne bangngia, nataka'dirang ngasengi taua Karaeng Allata'ala akkumpulu' ri tampaka anne, untu' ampa'botti'i ma'nassana ikatte ngaseng rupatau niaka tappa' ri Karaeng Allata'ala. Nakanai Karaeng Allata'ala, "Assiana' ngasengi taua. Anre jaki' julu manrong, tanre tonjaki' julu mangge." Akan tetapi Karaeng Allata'ala le'ba' anrampe ilalang Kurangang mala'biri'a, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sikana tojenna rupatau niaka tappa' ri Karaeng Allata'ala, assiana' ngaseng. Teai Bapa' Bupati ampassiana'i taua jama'ah, teai tongi Bapa' Gubernur, bahkan teai Pa' Jokowi. Karaeng Allata'ala mantodo ampassiana'i taua jama'ah. Bahkan nakungi Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di dalam hadis riwayat Imam Muslim, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Anre nasukku' tappa'nu ke'nanga, tala narekengko antu Karaeng Allata'ala sukku' tappa'nu, manna nuganti-ganti pore tappa'nu ri Karaeng Allata'ala. Punna tanreppa nungai siana' Islamnu assingkamma le'ba' nungainna batanna kalennu, anreppa nasukku' tappa'a jama'ah. Tapi anne bangngia totoaku tunipakala'birikku ngaseng niaka hadere', nia' ngaseng maki' ampa'botti'i pangngainta pacceta ri almarhum, ri gau' niattamo anne akkumpu-kumpulu' kita datang dari empat penjuru mata angin, termasuk saya yang datang dari arah. Sebetulnya saya dari Bulukumba ini, Bapak Ibu. Kita datang tentu berkumpul untuk membuktikan bahwa kita semua ini bersaudara. Tau toaku tunipakala'birikku ngaseng niaka hadere', salawa' pappasalama' majarreki ri Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'bi ia senantiasa kirampe-rampe, kipau-pau, kipappala' doangang tungga-tunggala' punna sambayangi taua. Nasaba' punna sambayangki pastiki maca salawa'. Salawa' ia kibacaya ilalang sambayang niarengi salawat Ibrahimiyah. Antu salawat Ibrahimiyah ruai areng kipappala' doangang. Iami antu Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam siagang Na'bi Ibrahim. Angngapa nipappala' doangang tongi Nabi Ibrahim, Bapa' Ibu? Nasaba' anjo Na'bita ana'na Abdullah, Abdullah ana'na Abdul Muttalib, Abdul Muttalib ana'na Abdul Manaf, Abdul Manaf ana'na Hasyim, Hasyim ana'na Qusay, Qusay ana'na Kilab, Kilab ana'na Murrah, Murrah ana'na Ka'ab, Ka'ab ana'na Lu'ai, Lu'ai ana'na Ghalib, Ghalib ana'na Fihr, Fihr ana'na Malik, Malik ana'na An-Nadr, An-Nadr ana'na Kinanah, Kinanah ana'na Khuzaimah, Khuzaimah ana'na Mudrikah, Mudrikah ana'na Ilyas, Ilyas ana'na Mudar, Mudar ana'na Nizar, Nizar ana'na Ma'ad, Ma'ad ana'na Adnan. Sampai di Adnan silang pendapat di kalangan para ulama tentang nenek moyang Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya sampaikan satu versi dan kita tetap menghormati versi yang berbeda. Adnan anaknya Ud, Ud anaknya Udat, Udat anaknya Mukawa, Mukawa anaknya Nahur, Nahur anaknya Tairo, Tairo anaknya Ya'rub, Ya'rub anaknya Yasjub, Yasjub anaknya Nabit, Nabit anaknya Nabi Ismail, Nabi Ismail anaknya Nabi Ibrahim. Bahkan anjo Nabita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bapak Ibu, ana' cucunna umpai Nabi Ibrahim. Jari nipau-pau arenna, nisa'bu, nipappala' doangang tungga-tunggala' punna sambayangi taua, sitoje'-toje'na anjo Karaeng Allata'ala nakellaiki supaya kiu'rangi anne ruaya areng. Kipa'jari laloi anne ruaya areng uswatun hasanah, conto paling mabaji'. Apa lakicontokangi anjo Nabi Ibrahim, Bapa' Ibu? Anjo Nabi Ibrahim assala' nia' ana'na pasti na'bi. Assala' nia' cucunna pasti na'bi. Nabi Ibrahim punya anak namanya Ishak, na'bi. Ishak punya anak namanya Yakub, na'bi. Yakub punya 12 orang anak, di antaranya ada yang bernama Bunyamin dan Yusuf, Yusuf nabi. Yusuf nanti silsilah keturunannya nyambung dengan Sulaiman, Sulaiman nabi. Sulaiman nanti silsilah keturunannya nyambung dengan Daud, Daud nabi. Daud nanti silsilah keturunannya nyambung dengan Musa, Musa nabi. Musa nanti silsilah keturunannya nyambung dengan Imran. Disebutkan di dalam Al-Quran surah Ali Imran. Nanti Imran punya anak namanya Maryam. Disebutkan di dalam Al-Quran surah Maryam. Nanti Maryam punya anak namanya Isa alaihi salam, nabi. Itu semua adalah anak cucu keturunan Nabi Ibrahim. Jari nisa'bu-sa'bu arenna nipappala' doangang, tungga-tunggala' punna sambayangi taua nakellaiki Karaeng Allata'ala. Kipa'jari laloi anne Nabi Ibrahim uswatun hasanah, conto paling mabaji'. Di tangan Nabi Ibrahim lahir anak-anak soleh, lahir anak-anak soleh, lahir anak-anak soleh. Ya, jamaah sekalian rahmati Allah. Apakah pentingnya kita memiliki anak soleh, Bapak Ibu? Nakongi Nabita dalam hadis riwayat Imam Muslim, "Idza mata ibnu Adam," punna matemo ana' cucunna Adam, tappu'mi amala'na, tappu'mi amala' sambayanna, marimi sambayang. Tappu'mi amala' ha'jina, marimi lampa ha'ji. Tappu'mi amala' umrahna, marimi lampa umroh. Tappu'mi amala' baca Kuranganna, marimi maca Kuranga. Tapi nia' tau sallomi le'ba'na mate, a'jari buttami batanna kalenna, nikaluppaimi poeng arenna. Akan tetapi, pahala sambayanna mengalir terus, pahala baca Qur'annya mengalir terus, pahala zikirnya mengalir terus. Angngapai tau toa tunipakala'biri'ku ngaseng niaka hadere'? Nia' ana'na, nia' cucunna, nabokoi attallasa' ri tompo'na anne linoa, nanagaukang parentana Karaeng Allata'ala. Sepanjang dia baca Quran, sepanjang itu pula pahalanya ngalir ke orang tuanya. Sepanjang ana' cucunna anjo sumpade melaksanakan sholat, pahalanya ngalir juga ke orang tuanya, Bapak Ibu sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah pentingnya. Bahkan ada anekdot, nia' tau lanipalu-paluimi ri malaeka' Mungkar dan Nakir. Tapi nakana Karaeng Allata'ala, "Mari-mari kontu naung palu-palui atangku kodong. Assisirika ri ana'na, assisirika ri cucunna, ammattiki naung je'ne' matanna ana'na. Assu'ju' nanapala' ri nakke, o Karaengku. Pammopporang laloi bapakku kodong, pammopporang laloi tettaku. Manna mamo ri wattunna tallasa', sanging blok-blok talak, blok-blok inrukji naerang tojeng kiri kanang kamase." Isenji blok-blok talak? Ballo. Ammari nipapalui jamaah. Nasaba' angngarruki ana'na, angngarruki cucunna, nappala' popporo' ri Karaeng Allata'ala supaya nipammopporangi amma'na, nipammopporangi tettana le'baka muterang jamaah. Tau toaku tunipakala'biri'ku ngaseng niaka hadere', iami anne parallu nipamminawangang ri Na'bi Ibrahim, Na'bita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Accaritai taua anne nikanaya mate, anne matea jamaah qat'iyun, anu pasti labattu. Eroki taua sadiaki tangasadia, lamate ngasengi taua anne jamaah. Anre nia' tau lattallasa' mannannungang ri tompo'na anne linoa. Anu sementara antri ngaseng jinne taua. Sementara antri ngaseng jaki anne ambokoi linoa jamaah. Kana-kanai Na'bita di dalam hadis riwayat Imamul Bukhari, dan hadis ini adalah hadis qudsi, "Al-mautu babun," antu matea ke'nang, assingkammaji timungang, "wa kullun nas," iangasenna salla' rupataua lanalaloi ngasengi nikanaya timungang kamateang. Sitoje'-toje'na anne katte rupataua jama'ah, tamba mae allo, tambah kita mendekati pintu kematian. Anre nia' tau jamaah, attallasa' ri tompo'na anne linoa, natamba mae allo, tambah jauh dari yang namanya kematian, tidak ada. Yang ada kita ini semakin hari semakin dekat, semakin hari semakin dekat, semakin hari semakin dekat dengan yang namanya kematian. Nasaba' anu antrija tau anne, anu sementara antri ngaseng inne taua ambokoi anne linoa jamaah. Maka parallu ini pasadia kalea untuk menghadapi kematian. Maka rua, tau toaku tu nipakala'birikku ngaseng niaka hadere', anne niaka akkacinikang siagang taccokkoa, termasuk ikatte ngaseng anne, Karaeng Allata'alaji anne pata sitoje'-toje'na jamaah. Kana-kanai Karaeng Allata'ala, "Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard." Milik Allah, kepunyaan Allah, Karaeng Allata'alaji sitoje'-toje'na pata. Apa ngaseng niaka ri tompo'na anne linoa siagang taccokkoa ri langika jamaah. Anjo almarhum teai bainenna pata sitoje'-toje'na. Anjo almarhum teai ana'na, teai cucunna, Bapak Ibu. Karaeng Allata'ala pata. Karaeng Allata'ala pata. Iami antu punna matei taua nanikana, "Innalillah." Kita ini adalah milik Allah. Anu napatang ngasengki anne Karaeng Allata'ala, jamaah. Napatangki. Bahkan anne batanna kalenta teai katte pata. Anne batanna kalenta. Itu kenapa para ulama mengharamkan memperjualbelikan anggota badan. Nasaba' anne batanna kalenta Karaeng Allata'ala pata. Singkamma anne HP-a, Bapak Ibu. Anne HP-a punna kupanaungi ri koccikangku, ya, kukuta'nangki punna kupanaungi ri koccikangku, Bapak Ibu protes ka tidak? Anne HP-a punna kupanaungi ri koccikangku, approteski kira-kira? Kijawabki do. Proteska? Tidak. Anreki protes. Angngapa natanreki protes? Nasaba' kipahangi HP-ku anne inakke pata. Iyapa nakiprotes punna HP-ta kupanaung ri koccikang. Maka rua, pertanyaan yang kedua. Kira-kira anne HP-a punna kupeppe-peppeki naung batu, kuancu-ancuruki, sampenna naung reppe-reppe, proteski kira-kira? Ero' nubaku mange, Ustaz, kan HP nu tonji? Ikau tonji malli, doe' nu tonji nupaballi, lima nu tonji nupake meppe, tala nasusai a. Peppe'mi mange sampenna ancuru', ikau tonji la susa. Anreki protes, Bapak Ibu, nasaba' kissengi angkanaya nakke pata. Nakke pata. Kammami anne almarhum, jamaah. Ya. Anjo almarhum Karaeng Allata'ala pata, jamaah. Karaeng Allata'ala pata. Niallei ri patanna, kikana tommo, "Innalillah." Memang kita ini adalah milik Allah. Anu napatang ngaseng inne taua Karaeng Allata'ala, jamaah. Napatangki Karaeng Allata'ala. Ya. Dan kematian ini bukan peristiwa negatif, bukan peristiwa negatif. Anne nikanaya mate bukan peristiwa negatif. Dia adalah peristiwa positif. Karena mati ini juga disebut innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Raji'un itu artinya kembali. Pulang, jamaah, pulang. Peristiwa pulang itu adalah peristiwa membahagiakan. Kuu'rangi rattungku SD injo, Pak Desa, punna antamaki gurungku, nanakongi gurungku, "Anakku, amminro mako riolo, ana', nasaba' larapaki guru-gurua." Oh, bahagiana mamo taua punna nasuroki minro la'bi riolo injo gurunta riolo. "Amminro mako, na', larapaki gurua, amminro mako." Lampai pinne tette 10, padahal biasaya nakiminro, tette 1-pi nakiminro, nantamaki gurua nakana, "Kamu pulang duluan, anakku, nasaba' larapaki gurua." Bahagiaki minro, jamaah. Ngapa nakibahagia? Nasaba' lamminroi taua ri balla'. Lamminro ngasengi taua ri balla'. Rattunna beru battu ri Makkah anjo bainengku, tahun ini, ya, istri saya menunaikan ibadah haji, jamaah sekalian rahmati Allah. Kukuta'nangi, "Antekamma heba'na rate ri Makkah?" Ya, nakana tommo, "Anu heba' iya. Ya, anu heba' rate ri Makkah iya. Nasaba' attinroki ri hotelka, angnganre anipasadiangki kanrea." Ya, memang anu heba', jamaah. Rattungku lampa anjo ri Makkah, Aneka macam hidangan, aneka macam makanan Timur Tengah, Indonesia, nipapilei taerea ero' nikanre. Aneka macam buah-buahan, bahkan nanutanre kakonne niaki rate jamaah, nipapilei. Hotel nikatinroi, a'ibadaji ditunggai anu sipa' mantodo. Tapi kukana i ri bainengku, "O Andi, kira-kira punna kamintui assipa'na rate ri Makka, kira-kira erokko mantang tutturusi rate?" Nakana bainengku, "Ih, tu Bulellengi jeka. Pasti erokki minro ri kamponta iya. Manna antekamma heba'na rate, pasti niu'rangi tongi injo kamponga." Kammami anne kamateanga, jamaah. Manna antekamma anne heba'na linoa, anu tanre'ja apa-apanna dibandingkang kamponta. Kanu nakana Karaeng Allata'ala, Karaeng Allata'ala ampaui, nakuangi Karaeng Allata'ala, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kullu man 'alaiha fan. Kullu man 'alaiha fan. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram." Kullu man 'alaiha fan. Anne linoa jama'ah sitoje'-toje'na anu la ancuru', anu la panra', anu lanibokoi. Anne linoa, anne konne mae ri Burung Ganjeng jama'ah, sitoje'-toje'na teai i kampong sitoje'-tojetta, anu lanibokoi. Sallang se're wattu lakibokoi anne jama'ah. Latemai taua, lamminroi taua ri kamponta. Temanne kamponna bansa rupataua jama'ah, teai konne ri linoa kampong sitoje'-tojetta. Anu lampata jammanekang konne jama'ah. Nasaba' ikatte ngaseng anne ana' cucunnaki Na'bi Adam. Kana-kana Na'bia, "Annasu kullu Adam," ia ngasenna rupataua nubattu ri Adam. Nubattu ri Adam. Kecuali mangakuki ana' cucunna Pithecanthropus erectus, Paleo javanicus, Homo sapiens. Kiassengi injo jama'ah? Nakke tanre kuassengi. Tapi kubaca ri sejaraya, ka dare'. Dare' rupanya. Ya. Padahal anu nakana Na'bia, "Annasu kullu Adam," ia ngasenna rupataua nubattu ri Adam. Siagang anjo Adam ri wattunna le'ba' nipa'jari ri Karaeng Allata'ala, nakongi Karaeng Allata'ala, "Wa qulna ya Adamu uskun anta wa zaujukal jannah." Niparentangi ri Karaeng Allata'ala untu' ampammantangi i suruga. Silakan tinggal di surga, nikmati apapun yang ada di surga. "Wala taqraba hadhihi syajarah." Tapi jangan coba-coba dekati pohon ini. Semua Allah izinkan, semua Allah izinkan, silahkan nikmati. Kecuali satu pohon ini jangan coba-coba dekat. Dekat saja jangan. Se'reji nalarang Karaeng Allata'ala. Tapi melanggarki nenetta riolo jama'ah. Iami antu Na'bi Adam melanggarki, nibongkai ri Karaeng Allata'ala ri suruga, nibongkai. Nibongkai lampa ri suruga, tapi anjo nenetta riolo mangakuji, mangakuji sala, Bapak Ibu. Nakana nenetta, "Rabbana, Tuhanku, zalamna anfusana, wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Oh Karaeng, aku telah menzalimi diriku. Aku sendirilah yang mengeluarkan diriku dari surga ini gara-gara aku melanggar apa yang Engkau larang, ya Allah. Tapi kalau Engkau tidak mengampuni dosaku, ya Allah, Engkau tidak merahmatiku, ya Allah, kepada siapa aku akan minta ampun? Wa anta arhamur rahimin. Sementara Engkaulah yang paling mencintaiku, Engkaulah yang paling menyayangiku, ya Allah. Mangakui sala, jamaah sekalian rahmati Allah, siagang anjo Karaeng Allata'ala sanna' sikali inangai rupatau niaka mangaku sala. Karena mangakui sala, nakongimo Karaeng Allata'ala, "Qulnahbitu minha jami'a, fa imma ya'tiyannakum minni huda." Nakongi Karaeng Allata'ala, "Sulu' mako. Salla' punna battui pappijo'jokku nanupinawanja, ammotere' jako salla' amminro ri kamponnu anne, assibuntulu' jaki poeng konne." Jari lamminroi taua jama ri kamponna, lamminroi. Tala lattallasa' mannannungai taua konne mae. Lamminro ngasengi taua ri kamponta jamaah, iami antu suruga. Suruga kampong sitoje'-tojetta teai ri Boronganjeng, teai ikonne ri Bantaeng. Anu tanre apa-apanna sitoje'-toje'na anne linoa jamaah dibandingkan kamponta. Nasaba' konne mae, manna pole tingkaki ballatta, assusungi otonta, tinggi i jabatanta, sibilangngang miliar pemasukanta, appa' bainenta nacanti' ngaseng jamaah, nyamanna tallasaka dende. Tapi patampappa'mo giginta, rate rawa appada-pada a'mui-mui, a'miki-miki. Kuta'nammi joko tau mui-muika giginna patampappa' rate, patampappa' rawa, nyamanji. Punna tanre nasareki pattimpa kara. Ituji ka. Jari manna antu antekamma heba'na anne linoa jamaah. Anne linoa sitoje'-toje'na adalah tempat di mana nenek kita sedang menjalani hukumannya jamaah. Tempat di mana nenek kita ini sedang memantaskan kembali dirinya untuk menjadi ahli surga. Jadi tempat dunia ini sebenarnya adalah mazra'atul akhirah. Tempat kita menanam kebaikan, tempat kita memantaskan diri kita ini agar bisa pulang kampung. Manna heba'na kalumanynyanta konjo mange ri Malaysia jamaah, ero' tonji tau minro ri kamponta ri Boronganjeng. Manna antekamma kalumanynyang kalupepeangki konjo mange, niu'rangi tonji kamponta, niu'rangiji kamponta. Kammami anne nikanaya kamateang, jamaah. Maka peristiwa kematian, jamaah sekalian rahmati Allah, al-mautu laisa nihayatal amri. Mati itu bukan akhir segalanya. Mati itu bukan peristiwa negatif. Mati itu adalah peristiwa positif karena kita sedang berjalan pulang ke kampung halaman kita, yaitu surga. Apa anjo suruga, Bapak Ibu? Anjo suruga tampa'na iangasenna pappinyamanga, Bapak. Konjo mange pappinyamangji nia' ia. Ya. Pappinyamangji konjo mangea. "Wa ma ra'aita thamma ra'aita na'ima wa mulkan kabira." Yang ada hanya nikmat, nikmat, nikmat yang terus bertambah-tambah. Ya. Jari anjo nikanaya suruga, tampa'na injo pappinyamanga. Jari, iangasenna pappinyamanga, ia le'baka kicini', ia le'baka kilangngere', ia le'baka kirasakang, yareka tangale'baka kicini', tangale'baka kilangngere', tangale'baka kirasakang, tampa'na ri suruga i jama, tampa'na ri suruga. Kuta'nangi orangku, "Ustaz, punna kamintu i suruga, berarti pasti nia' blok-blok talak, blok-blok inruk ri suruga." Angngapa na blok-blok talak nukuta'nang? Nasaba' anre mantodo inu-inungang paling pore, Ustaz, ri tompo'na anne linoa, poreangang najoka. Ya. Orangku anne jamaah. Kukana, "Oi, teako blok-blok talak, bahkan di surga ada sungai susu, ada sungai madu, ada sungai ballo." Jari langnginungi to ballo ri suruga, Bapak Ibu. Yang penting attahang jaki konne tangangnginung. Punna kitahangji konne tangangnginung, angnginungki konjo. Bedana konjo mange susua, jamaah, punna konne mae susua nakiinung anne susua, kiinungi susua anne bangngia, natanre kitongkoki muko bari'basa', bari'i, jamaah. Bari'i. Nasaba' nia' umpa kekuranganna. Tapi ri suruga tidak ada cacat, tidak ada kekurangan sama sekali, jamaah, tidak ada kekurangan. Dia sempurna. Konne mae Bapak Ibu, anjo balloa, manna antekamma heba'na nia' umpa kekuranganna. Apa kekuranganna? Appalesang umpai akkala' baji'. Nasaba' orangku, manna borong untija nalappo, nakuaji, "Maju satu-satu, jangan main keroyokan." Napakkewa siba'ji, jamaah. Padahal borong unti ngapai? Ta'lesangi akkala' baji'a. Antamaki ri balla'na, tangammalo timungangi, ammalo tontongangi. Assitabai antama ulunna, tassitaba batanna kalenna. Nakio' bainenna, "Songkeng, inai palessuki timunganga, Songkeng?" Padahal teai timunganga a'lessu', paccini'na a'lessu'. Ya, jamaah sekalian rahmati. Nia' umpa kekuranganna, apa kekuranganna? Appalesang umpai akkala' baji'. Sementara di surga, Bapak Ibu, kamponta anjo tidak ada sedikit pun kekurangan, tidak ada sedikit pun cacat. Konne mae ri linoa, tidak ada yang akan terbebas dari yang namanya musibah. Tidak ada yang akan terbebas dari yang namanya sedih. Tidak ada yang akan terbebas dari yang namanya takut. Tidak ada yang akan terbebas dari yang namanya sakit. Nia' konne jamaah anre nale'ba' garring? Pasti le'ba' ngasengki garring. Minimal tattai-tai, dangngala' ulu, pa'risi' battang, purakakkang, cacingang, panoang. Pasti le'ba' ngasengi taua garring. Ri suruga nia' tau garring, jamaah? Tidak ada di surga. Selama-lamanya kita akan sehat. Di surga, jamaah sekalian rahmati Allah, selama-lamanya kita tidak akan pernah sakit, tidak akan pernah tua, tidak akan pernah mati, tidak akan pernah bekerja. Tala lampami taua lamung ba'do iya. Tala lampami taua nyappei, tala lampami taua ammi'bi ba'do, tala lampami taua nyompo ba'do, anremmo jamaah. Apa mami konjo mange ri kamponta? "Wa ma ra'aita thamma ra'aita na'ima wa mulkan kabira." Tinggal menikmati aneka macam kenikmatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala sediakan untuk kita. Dan di sana sempurna. Punna konne mae jamaah, tidak ada yang sempurna. Tidak ada yang sempurna. Manna cantik bainenta tattai umpai. Punna tattai pasti bonarki jamaah. Matanreki percaya lampa maki toaki. Punna tattai. Manna antekamma cantikna bainenta punna anggannaki sibilangngang 50 taung, suromi makkala' punna tangappakamalla. Itu aja, Kak. Nalle umpai nikana toa, sementara di surga tidak ada tua, jamaah sekalian rahmati Allah. Di sana usia kita di dalam kitab tafsir Imam At-Tabari selamanya 33 tahun tidak berkurang dan tidak bertambah. Ya. Konne mae, bainenta manna antekamma cantikna bainenta jamaah, manna antekamma cantikna bainenta, satu waktu akan berkurang kecantikannya. Tamba mae allo tamba kallippo'i, tamba mae allo tamba akkura'nyikangi tanja'na. Manna pole ammakei bulu mata anti badai, se're wattu punna narapiki wattunna akku'luru' anne, anunya, pipinya, dia akan kembali. Jamaah sekalian rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sementara konjo mange, tamba mae allo tamba cantik taua, tamba mae allo tamba cantik, tamba mae allo tamba ga'gai. Itulah bedanya dunia ini dengan kampung halaman kita, jamaah sekalian rahmati Allah. Maka kita itu harus rindu, harus rindu dengan kampung halaman kita, harus rindu, Bapak Ibu. Kita harus persiapkan untuk pulang ke kampung halaman kita. Kipersiapkan mantompi, ko lamminro'i taua. Nasaba' konjo mange ri kamponta tidak ada lagi kematian. Kita akan hidup selama-lamanya. Maka, tau toaku tu nipakala'birikku ngaseng niaka hadere', "Al-mautu laisa nihayatal amr." Mati itu bukan akhir segalanya. Kukuta'nangki, Bapak Ibu. Kira-kira ri suruga nia' pagosi', Bapak Ibu? Ya. Ri suruga kira-kira nia' pagosi'? Kanda-kanda lakanau punna nia' pagosi'. Ri naraka ngasengi mattu. Nasaba' punna nia' umpa pagosi' ri suruga, anjo ri suruga pasti tidak ada ketenangan. Nasaba' punna ri suruga niaki lalo Deng Bacce, nakanai Deng Ke'nang, "O Deng Songkeng, kiissengi joka Deng Bacce nammake kudung?" "Anre kuissengi joka antu Deng Bacce nammake kudung." Gara-gara karinyol kiu'na. Tidak ada ketenangan. Maka semua orang-orang yang di dalam dirinya masih ada dosa, masih ada maksiat, masih ada fitnah, masih ada dengki, masih ada iri, masih ada ghibah, itu semua tempatnya dicuci di neraka, jamaah sekalian dirahmati Allah. Nilonri iloro ri neraka, nalonriki Karaeng Allata'ala ri neraka. Ya. Kisah ini laundry? Ya, dibersihkan di neraka. Natangkasiki Karaeng Allata'ala ri neraka, nilonri, niangka' nai'. Uh, dende, anu dampulu' mantodo'ji ka dosa gosi'na dende. Nilonrimi sede. Angngapa nadampulu'? Nasaba' mulai ambaung attinro, gosipji natunggai sampenna poeng attinro. Lalang tinrona poeng jamaah, dia bermimpi, mimpinya sedang bergosip. Bayangkan injo. Ya. Maka tau toaku tu nipakala'biri'ku ngaseng nakahadere', neraka itu sengaja disediakan agar Allah mencuci bersih kita. Nabissaiki Karaeng Allata'ala, nasaba' tamminroaki ri kamponta, jamaah. Tamminroaki antama' ri suruga, kalau masih ada kekurangan, kalau masih ada dosa di dalam diri kita. Baganna tonja anjo Karaeng Allata'ala, jamaah, nanapappasadiangki pa'bissa ri tompo'na anne linoa. Napappasadiangki pa'bissa, supaya napammopporangi dosata Karaeng Allata'ala, napammopporangi dosata. Apa pa'bissana tau toa tu nipakala'biri'ku ngaseng nakahadere'? Nakongi Na'bita as-salawatul khams. Al-jum'atu ilal jum'ati, wa Ramadhanu ila Ramadhan, mukaffiratun lima bainahuma. Hadis riwayat Imam Muslim. Antu sambayang lima wattunnu ke'nang, pillimangko siallo sipattang, angngentengangi sambayang lima wattua. Antara sambayang lima wattunnu antu, Allah gugurkan dosa-dosamu, Allah bersihkan dosa-dosamu, Allah cuci dirimu. Jari sitoje'-toje'na jama'ah, anne sambayanga sebetulna nuntanna butuhkanji Karaeng Allata'ala. Lanakurai Karaeng Allata'ala anne sambayanta, lanakurai ja. Na anjo Karaeng Allata'ala anu nagallara' kalenna Al-Ghani, Maha Kaya dan tidak butuh apapun. Angngura pale' nanasuroki sambayang Karaeng Allata'ala, jama'ah? Anne sambayanga kamase, sitoje'-toje'na anne sambayanga, hadia nasareangki Karaeng Allata'ala, supaya tanre' napasengkaki Karaeng Allata'ala ri neraka, nabissai memangki Karaeng Allata'ala ri tompo'na anne linoa. Bayangkan, jamaah. Nasaba' anne sambayanta nakongi Na'bita, mukaffiratun lima bainahuma, a'jari pallo'losoki, a'jari pa'bissai, a'jari pengampunan dosai. Anne sambayanta. Sanggenna sayanta anjo Karaeng Allata'ala kamase. Anu nakio'-kio'ki, pillimang siallo sipattang. Kiassengi Pak Jokowi, Bapak Ibu? Masih wilayah Indonesia anne mae ka? Ya, berarti kiassengi Pak Jokowi to? Le'ba'ji kipappala' doangang? Astagfirullahalazim. Iami narukung. Na'bita anne ansuroki pappala' doangangi tu mapparentata. Bahkan nia' panrita lompo nikana Imam Ahmad bin Hambal. Nakua Imam Ahmad bin Hambal, "Punna nia' pappala' doangku lanatarima Karaeng Allata'ala, uru-uru lakupappala' doangang pamarentaku." Nasaba' punna ia baji' pikkiranna, baji' atinna, bajiki panggaukanna, loe tau anggappa kabajikang. Tapi punna ia ko'dala' pikkiranna, ko'dala' atinna, loe tau, ko'dala' tongi panggaukanna, loe tau napakko'da-ko'dala' jamaah. Jari kipappala' doangangi. Saya doakan itu presiden saya dari presiden sampai RT dan RW. Serius, saya doakan semua itu, Bapak Ibu. Saya doakan pemimpin-pemimpin saya. Tapi lakucaritaya anne, manna nangaiki Pak Jokowi pasti talle'bakkaki nakio' a'lampa ri balla'na. Le'baki nakio' lampa ri balla'na, Bapak Ibu? Le'baki nakio' lampa ri balla'na? Nakke tanre todo. Tapi kipilangngeri minjo Karaeng Allata'ala kamase. Sanggenna ngainta ngase, anu pillimangki nakio' toje a'lampa ri balla'na, pillimangki siallo sipattang. Nakongi Karaeng Allata'ala, "Hayya 'alas shalah." Itu jeka. Ya, sengaja nih nisarro-sarroi supaya anre kita do'do, supaya yang namanya jin, setang, poppo, balanggo, batito, parakang. Iya. Mengusir jin itu dengan azan, Bapak Ibu. Caranya ngusir jin. Ya. Ngusir jin itu dengan azan. Pakkio'i naung nakiokki Karaeng Allata'ala, battuang pakkio'na nakana Karaeng Allata'ala, "Oh, atangku dende, temae ngaseng mako tu kalasso, inakke tukang pa'jariko de, inakke sareko mata nucini', inakke sareko toli nulangngere', inakke sareko bangke nujappa, a'lampa mako tu kalamung ba'do de, a'lampa mako tu kanyappei, nukaluppai malasso tala sambayang mako." Nassareki sia kilampa lamung ba'do, Bapak Ibu? Karaeng Allata'ala. Baji'na anjo Karaeng Allata'ala, jamaah. Anu pillimangki siallo sipattang. Bahkan anu pillimangki siallo sipattang. Napauang Karaeng Allata'ala, naburittaiang Karaeng Allata'ala, napaingakkang Karaeng Allata'ala kamponta. Napaingakki pillimang siallo sipattang. Apa nakuangi Karaeng Allata'ala? "Hayya 'alal falah." Apa itu al-falah? Kemenangan. Apa kemenangan yang sejati? Kemenangan yang sejati, punna iamo anne ruaya bangkenta, kembali menginjakkan ke kampung halaman kita, yaitu surga. Anu pillimangki napakkio'-kiokang Karaeng Allata'ala punna nibattuangi i jamaah. Anu nakana, "Temae mako tuka, u'rangi i lasso, u'rangi i. Anu lamminroko tuka ri kamponnu." Injo ka pillimangki siallo sipattang, Bapak. Sanggenna ngaenta anjo Karaeng Allata'ala, nakiokki ri subua, tanreki battu, nakio' ompaki ri lohoro'a, jama'ah. Anreki battu ri lohoro'a, nakio' ompaki ri asaraka kamase. Anreki battu ri asaraka, nakio' ompaki ri mangngaribia. Anreki battu ri mangngaribia, nakio' ompaki ri isaya. Anreki battu ri isaya, nakuangi kapang Karaeng Allata'ala, "Temae are joka isongkeng dende." Anu pillimang siallo sipattang kukio'-kio' tangngale'ba' battu kamase. Nakio' ompaki Karaeng Allata'ala ri Jumaka. Anreki battu ri Jumaka natayang ompaki ri pa'lappassanga, jama'ah. Injo Karaeng Allata'ala. Lampanna toje battu isongkeng de, lampa sambayang Idul Fitri. Anjo sambayang Idul Fitria, tuju takabbere'na pantaranganna takabbere' tuli hiranga. Takabbere'mi imanga ri dallekang, Allahu Akbar. Amminawang tommi songkeng ri bokoang, Allahu Akbar. Takabbere' maka pinruangi imanga ri dallekang. Arokkoki songkeng kale-kalenna, Allahu Akbar. Nareki sambayang apa anjo songkeng? Takabbere' maka pintallu, sujuki songkeng kamase. Takabbere' maka appa' ambaungi cidong nakana songkeng, "Tala cara'de' ngasengji ka sambayang. Injo antu nikanaya sambayang nia' rukku'na, nia' suju'na. Ikau songkeng langngajang sikali sitaungko battu sambayang." Tapi iya anjo sikalia jama'ah, iya anjo sikalia nakarannuang umpaki Karaeng Allata'ala, talammariki natayang Karaeng Allata'ala kamase, sampennapi konne nyawata jama'ah, sampennapi konne ri gargara nammariki natayang Karaeng Allata'ala. Sampennapi konne, nammariki natayang Karaeng Allata'ala. Anu Karaeng Allata'ala ampaui dende. "Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim." Muhammad, Muhammad, poangi joka atangku. Poang laloi joka atangku yang melampaui batas de'e. Bayangkan jamaah, manna antekamma lompona dosata, anu naakui tonjaki Karaeng Allata'ala, poangi joka hambaku, poangi joka atangku, tangale'bakki nakio' Karaeng Allata'ala, mulai dari surah Al-Fatihah sampai di surah An-Nas. Oh, painung ballo! Itojeka jamaah, manna pole painung balloki, pabotoroki, pabeserki, nakongi tonji Karaeng Allata'ala, hambaku kodong. Pauangi anjo hambaku, "La taqnatu min rahmatillah." Jangan putus asa dari rahmat Allah. Jangan putus asa dari kasih sayang Allah. Anu nasayang duduko antu Karaeng Allata'ala, lasso. Anu nakarimangngi duduko antu Karaeng Allata'ala. Manna antekamma lompona dosanu, ikaumi pole paling lompo dosanu ri tompo'na anne linoa, nata'yangumpako Karaeng Allata'ala minro. Injo Karaeng Allata'ala, ja. Maka kesimpulan yang kedua, amminromi anjo mange almarhuma ri ero' kalompoanna Karaeng Allata'ala, jama'ah. Dia pulang kepada penciptanya, dia pulang kepada zat yang paling mencintainya. Apalagi almarhumah, jama'ah, adalah ahli masjid. Dia bangun masjid. Dalam hadis riwayat Imamul Bukhari, "Man bana masjidan lillah," inai-nai tau appare' masigi karena Allah, banallah, Allah bangunkan untuknya istana di surga. Niparekangi balla' ri suruga, jamaah. Niparekangi balla' ri suruga. Saya dengar-dengar, jamaah sekalian rahmati Allah, dia ahli masjid. Saya dengar-dengar dia wakafkan tanahnya untuk pembangunan masjid. Saya dengar-dengar, ya, banyak hartanya yang masuk untuk pembangunan masjid. Bahkan dia imam masjid. Jamaah sekalian rahmati Allah, saya yakin, saya yakin bekalnya itulah yang membuat dirindukan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipeluk dengan pelukan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah sekalian rahmati Allah. Maka kiu'rangi laloi kamponta, jamaah. Kiu'rangi kamponta, kamase. Anu lanibokoi anne linoa, jamaah. Lamminro ngasengi taua ri ero' kalompoanna Karaeng Allata'ala. Dan konjo mange ri kamponta, kita akan hidup selama-lamanya. Jari teaki tangngassambayangi, tea laloki tangngassambayangi. Tapi manna antekamma loena sambayanta, manna antekamma loena tahajjutta, manna antekamma loena puasata, punna doraka umpai taua ri paranta rupa tau, jamaah sekalian rahmati Allah, tannapammopporangi dosata Karaeng Allata'ala. Punna tanrekki sipammopporang, kita saling berjabatan tangan, saling maaf memaafkan. Anu siana' ngaseng tauanne, jamaah. Anu se're nene' niborongi, inai nenetta? Na'bi Adam. Nabi Adam, sipammanakangi taua ngaseng. Iamintu nanakungi Karaeng Allata'ala, "Innamal mu'minuna ikhwah." Assiana' ngaseng kontu. Tidak apa-apa kita pernah bermusuhan, tetapi kalau kita pernah bermusuhan, naparentangki Karaeng Allata'ala untuk saling memaafkan. Saling memaafkan. Totoaku tu nipakala'birikku ngaseng niaka hadir. Di zaman modern ini, paling tidak bisa, ya, paling banyak, ya, paling banyak sekarang itu kasus-kasus perceraian, kasus-kasus perselingkuhan. Ngapai, jamaah sekalian rahmati Allah? Karena kita tidak mau saling maaf memaafkan. Ya. Ada rahasia, Bapak Ibu, supaya sakinah mawaddai warahmai rumah tanggata. Ini hasil riset. Riset 10.000 keluarga, supaya keluarga itu sakinah mawaddah warahmah, sampai mati dia saling membahagiakan. Antekamma carana supaya kita hidup bahagia? Se'reji, jamaah sekalian rahmati Allah. Se'reji. U'rangi kabajikanna pasanganta. Kiu'rangi kabajikanna pasanganta. Bapak Ibu, saya buktikan di keluarga saya, karena bainengku lampai tallu nakke, jamaah. Ana'na. Ana'na kamase. Bainengku lampai tallu, ana'na. Kipilangngeri baji'-baji'. Rencana 11, jamaah, rencana 11. Berarti sikurapi tayang ri alamul arwah, Bapak Ibu? Sagantujupi. Ya, sagantujupi kan rencana 11. Tapi lampaipi sitau lassu anakku de'e. Rua allo rua bangngi. Se're dottoro' tallu bidang antangani anre naero' assulu' anakku, jamaah. Anjo iparakku pore ngaseng baca-bacanna bede. Nia' iparakku paling toaya, punna ia anta'galaki, pa'biasanga 7 meni' assuluki. Tapi rua allo rua bangngi nata'gala' limanna andi'na bainengku, anre naero' assulu', jamaah. Nakanami pole dokterka, "Ustaz, tanda tangangki, Ustaz. Lanirujuki bainenta." Oh, dende, rua allo ma rua bangngi tangngattinro, jamaah. Nanakungi lanirujuki. Kurakapuppuki ammakku, kukana, "Amma', bare' nia' dosaku ri katte, dende. Sanna' dudu lompona, nia' jari saba' na anre naero' assulu' anakku kodong." Nakana ammakku, "Tanre, ana', le'ba' ngaseng mako antu kupammopporang dosanu, ana'. Andi'-andikku tea laloko dorakai ri amma'nu, nugappai, nugappa mantongi ri wattunnu a'mana. Punna tanre nugappa ri wattunnu a'mana, napassibuntulangko Karaeng Allata'ala matoang koro-koroang." Itu jeka. Kurakapuppuki tettaku, kuhubungi injo orang-orangku saya yang pernah berbuat salah. Tanre naero' assulu' anakku, jamaah. Kukana mae ri dokterka, "Dokter, sinampe' dudu lampa ri masigia. Sinampe' battupa ri masigia lampa kutanda tangang." Lampama' ri masigia, jamaah. Lampangku todo' assambayang ri masigia, lampai a'buang takabbere' na'barebusu' je'ne' matangku, bahkan ri wattungku assu'ju' tea je'ne' matangku barebusu', urusukku lonre-lonre naung ri passujukanga kodong. Kukana ri Karaeng Allata'ala, "Oh, Karaengku, punna loe dosaku, sanna' sikali lompona, na ia a'jari saba', nasusa anakku lassu', pammopporanga kodong, pammopporanga." Sallo angngaru-aru ri masigia, jamaah, minro a'lampa ri rumah sakit a. Tiba-tiba dokter tersenyum dan dia bilang, "Ustaz, tidak jadi jaki tanda tangang, Ustaz. Nasaba' insya Allah sebentar jam 2 malam lassuki anne anatta, insya Allah." Punna Karaeng Allata'ala angkerokangi, jamaah, teaki angkana tette' 2 ri bangngia, nibang mangngaribi ri masigia, lassu' tongi assulu', jamaah. Ri wattunna lassu' assulu' anakku, ini jantungku, jamaah, naiki ke tenggorokang. Sanggerannungku injo. Kukana mantongi lalang atingku, "Andi, la'bu laloi nai' umuru'nu, Andi. Punna nyare-nyareko salla' nupa'nyare-nyarea, lamiri'-miri' mantunga naung lasso." Itu jeka, jamaah. Rahasianya, niu'rangi injo kabajikanna. Bapa'-bapaka teaki selingkuhi dende. Anu matea antu tannacini' bainenta. Itu jeka. Rattunnaji teanang bainengku, salapangi bulang attinro dalle' nai'. Ya, tinro dalle' nai'. Ibu-ibu ka rattunta teanang, teanang salapang bulang, le'baki tinro mopang, jamaah. Itu jeka kabainengku nakikutoa. Attumilingji na dalle' nai' kamase. Ya. Bayangkan, bainenta salapangi bulang attinro dalle' nai'. Tale'ba' tinro mopang. Bapa'-bapaka tea maki sibulang. Ruamo minggu tangngammopang, jamaah, dangngalaki ulunta. Itu jeka. Ya. Lampaipi injo teanang. Teaipi rattunna a'mana. Hasil riset anjo nikanaya a'mana, sakitnya sama seperti 20 tulang dipatahkan bersamaan. 20 tulang dipatahkan bersamaan. Intu punna lampaki ri rumah sakit pa'manakkanga, nia' biasa gora-gora, "Teama'! Teamang tomma'!" Nasaba' anu sanna' sikali pa'risi'na kamase. Ianne niu'rangi. Punna kiu'rangi anne jamaah, tala selingkuhi taua. Anu sanna' sikali injo baji'na baineng. Teami ri wattunna appasusu, kuciniki injo bainengku ri wattunna appasusu, naberu attimbo gigi ri dallekanna jamaah, na napalicu-licu konjo. Bayangkan, nasapu-sapu mami ere matanna bainengku. Palappassangi, napalappassangi, nu sanna' sikali pa'risi'na, tangngalarroi. Ya, bayangkan. Ya. Ri alloa ana'na, ri bangngia bapa'na. Jamaah sekalian dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saling memaafkan. Anu lanibokoi anne linoa, jamaah. Terakhir. Ya, terakhir. Antekamma anne kamateanta jama'ah, tergantung apa kigaukang ri tompo'na anne linoa. Ya. Saya ini sedang latihan, Bapak Ibu. Sedang latihan bagaimana caranya supaya kita tinggalkan dunia ini dalam kondisi tersenyum. Tinggalkan dunia ini dalam kondisi tersenyum. Nasaba' rattunna lamate Na'bita, Bapak Ibu, angngarruki ana'na nikana Siti Fatimah. Nikioki ri Na'bita, nibisikki ri Na'bita, tamba angngarruki. A'bisiki pole Na'bita maka pinruang, tiba-tiba dia tersenyum. Le'baki nikuburang Na'bita, akkuta'nangi Siti Aisyah. Nakana Siti Aisyah, "Wahai anakku, anakku Fatimah, ri wattunna lamate Na'bita angngarruko kucini'. Nabisikkiko Na'bita tamba angngarruko, ana'. Nabisikkiko pole maka pinruang, tiba-tiba kamu tersenyum. Itu yang membuat aku heran. Kukuta'nangko, ana', apa napauangko Na'bita?" Nakana Siti Fatimah, "Wahai ibundaku, nabisikkianga Na'bita angkanaya bisikan pertamanya, 'Anakku, hari ini aku akan kembali ke Ar-Rafiqil A'la. Saya akan kembali kepada Tuhanku yang sangat mencintaiku, sangat menyayangiku, Tuhanku yang Maha Tinggi.'" Jamaah sekalian rahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saya sedih. Itulah yang membuat saya bertambah menangis karena saya belum siap berpisah dengan ayahandaku. Kemudian yang kedua, "Anakku, kenapa engkau tiba-tiba tersenyum?" Na'bita nabisikkianga angkanaya, "Ana', sinampe' punna le'baka mate, ana', kamu jangan bersedih. Karena tidak lama setelah saya meninggal dunia, ahli keluarga yang pertama mengikuti saya meninggalkan dunia ini, menyusul kematian saya adalah kamu, wahai anakku. Itulah yang membuat saya bahagia, karena Baginda Nabi kasih tahu saya bahwa sayalah ahli keluarga pertama Baginda Nabi yang akan pertama kali menyusul Baginda Nabi meninggal dunia." Punna kukuta'nangki, Bapak Ibu, punna nakke sinampe' bangngi mate, tapi kupauangki muko gitte, tette' 6 ri bari'basaka pas nakimate. Kira-kira Bapak Ibu tersenyum bahagia? Tersenyum bahagia? Talattinroki sinampe' bangngi. Ya. Ngapai, jamaah sekalian rahmati Allah? Nasaba' tanre pakisadia. Ya, tanre pakisadia. Padahal anne linoa nu tanre apa-apanna, jamaah. Rattunta lalang battanna manronta, kiareki heba', kiareki pore rattunna lalang battanna manronta. Nakingarru'-arru'mo assulu', tea ambokoi battanna manronta, kiareki anu pore dudu ri battanna manronta. Nia' tau lassu' assulu', tiba-tiba dia tersenyum, "Hore, mana baju, mana celana, aku jadi malu." Tidak ada, Bapak Ibu. Semua orang menangis. Ada yang bilang dia menangis karena sedih meninggalkan alam rahim, battanna manronna. Sikali-kalina lassuki assulu' ri tompo'na anne linoa, naciniki anne linoa ternyata lebih nikmat, lebih spesial, lebih luas. Ya, kita menyangka dunia ini hebat, Bapak Ibu. Kita menyangka dunia ini sempurna. Angngarru'-arru' tongki tea mate. Ngarru'-ngarru' tongki tea ambokoi anne linoa. Padahal anne linoa anu tanreja apa-apanna dibandingkan dengan alam berikutnya. Hayatuhum fi alamil barzah. Tallasaka konjo mange ri kuburu', di alam barzah, jamaah, itu masih lebih tinggi, masih lebih mulia, masih lebih nikmat dibandingkan kehidupan dunia ini di sisi orang yang selamat. Dan tallasatta konjo mange masih lebih lama, konne mae 60, 70 tahun. Konjo mange bayangkan Na'bita sudah 1500 tahun di alam barzah. Nabi Adam sudah 14 miliar tahun di alam barzah, kata Maurice Bucaille. Jamaah sekalian rahmati Allah. Maka parallu ini pasadia kalea untuk menghadapi kematian. Saya tutup dengan kisah guru saya, Bapak Ibu, namanya Profesor Doktor Kiai Haji Mustamin Arsyad, Lc., Ma, hafiz Quran 30 juz, alumni Mesir. Le'baki ngantara jamaah haji nai' ri Makkah, battu ri Makkah kecelakaan. Yang cerita ini adalah sahabatnya, Profesor Doktor Kiai Haji Habib Said Akil Al-Munawwar, mantan Menteri Agama, bukan Said Akil Siraj, mantan Menteri Agama, jamaah sekalian rahmati Allah. Ngantaraki jamaah haji nai' ri Makkah, jamaah battu ri Makkah kecelakaangi. Gara-gara kecelakaan dibawa ke rumah sakit. Sampai di rumah sakit, dokter bilang dia sudah meninggal dunia, bawa ke kamar mayat. Le'ba' tongang anjo antama' ri kamar mayat ka jamaah boya urangku anjo le'bakamo mate, ternyata anu nipalalang ri pattia, anjo pattia nipalalang ri lacia, anjo lacia ada di ruangan pendingin. Kubesuki sulu' anjo lacia, kubongkaraki pattia jamaah, rupa-rupanya anu rambu-rambu mamo anjo urangku jamaah, ka ruang allomi le'ba'na mate. Bayangkan Pak Kiai, salapangi allonna ri kamar mayat ka jamaah. Di hari ke-9, datang keluarganya mengenali, laniriomi jamaah. Ri wattunna lanirio, a'gio'-gio'i bangkenna, dende. Idende a'gio'-gio'i bangkenna. Ambaungi pole accidong jamaah. Idende, allari injo taua lanrioai. Battu dottoro'a diperiksa jantungnya, ternyata berfungsi normal kembali. Inai pole ri Mangkasara angngajara' ri UIN. Tapi la'bi 10 taung allaloa mate toje'mi ia, nasaba' le'ba'mi nikuburang jamaah. Kurang la'bi 20 taung allaloa. Mate toje'mi nasaba' le'ba'mi nikuburang. Lakucaritaya anne ri wattunna lamate jamaah. Apa nagaukang ri wattunna lamate? Sanging kurangang ri wattunna garring. Wattunna garring sanna', kuranganji sulu' ri babana. Kurangang. Mari maca kurangang nakana ri ana'na, "O ana', teako lere-lerei idi, teako lere-lerei idi, labattumi kapang sinampe' tonangku nibattui pakkasia'." Maka anak-anaknya tidak ada yang pergi jauh. Tiba-tiba dia berhenti baca Quran lagi, dia bilang sama anaknya, "Anakku, tamunya sudah datang, nia'mi tonangku, ana'." Anjallingi kiri kanang ana'na, anre nammuntulu' tau, mana tamunya? Tidak ada tamu. Mana tamunya? Nakana Pak Kiai, "Tamunya sudah ada di sampingku, ana'. Nia'mi ri rampikku tamu." Na nakana tommo Pak Kiai, "La ilaha illallah. Setelah itu dia meninggal dunia dalam kondisi tersenyum. Nakongi Nabita, inai-nai tau kala'busang tallasa'na nanasa'buki la ilaha illallah, antamaki ri suruga, Bapak Ibu.